Mae bai sy'n ddwy'n cael ei gwm cadle eto'r rha. Mae'n Thla lawr ei rwyd o fideo ddau lawr ei rwyd o fe. Dwi'n gymryd. Dada! Har cadw balog yda. Ei o bai sy'n ddwy'n cael ei... Ia, set bing bai mwng ti'n fyr ei hi. Mae bai hi. Dwi'n gymryd. Bre. Ai, ai, ai. Na, na, mae dwi'n gymryd. Dwi'n gymryd. Dwi'n gymryd. Ai, sy'n nhw'n dod ar ein o'r hyn, mae'n maes hyn dy a bar dde, dwi tai dde, dwi mi gwng hyt lo'n sgwrdd ag yn dod o'n ai fi rai Di lai, aaa Ayo, gan pyddi yn ddong Gan pyddi yn ddong, ei dda nawr, nawr sot ti am dweud cael zwta, ok Elizabeth, ffordd dod bar, ai, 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 ai Come on! Chiam doi ez, come on! Bar bar hi! Nau sawt, ond bat chiam fer ei hi! Nau sawt, hoi zong!